Jesús nos dijo: bienaventurados aquellos que han sido perseguidos por causa de la justicia, pues de ellos es el reino de los cielos. En una tierra de montañas y semillas, donde el desplazamiento marcaba historias, José, María y su recién nacido buscan un lugar para pasar la noche, pues el rey Herodes quiere matar al niño Jesús. María, las estrellas nos guiarán. En estas montañas seguro encontraremos refugio. Hasta acá no llegará el rey Herodes a hacerle daño a nuestro hijo. Necesitamos descansar. El niño no ha logrado dormir. A lo lejos se escuchan disparos. La violencia no cesa en el campo por aquellos que quitan la vida y las tierras. Apure, Rosalba, que pueden estar cerca los paramilitares o los guerrilleros, o los militares corruptos que nos quieren matar. Ay, Jacinto, por Dios, dejamos todo en el rancho de la finca. ¿Dónde vamos a dormir? Allá veo gente en la montaña. ¿Serán peligrosos? Jacinto, mi hijo, usted sí está muy ciego. ¿No ve que es otra familia desplazada? Vamos, vamos. Buenas, vecinos. ¿Cómo están? ¿Podemos pasar la noche con ustedes? Claro, acérquese al calor del fuego. ¿Cuáles son sus nombres? Yo me llamo Rosalba, señora, y este es mi niño Ramón. Soy Jacinto, para servirles. Yo soy José y ella es mi esposa María y nuestro hijo Jesús. En el vecino país, las injusticias no dan tregua. Escasez de alimentos, inflación, protestas violentas y falta de trabajo son el pan de cada día. Ay, Javier, el niño tiene hambre. ¿Qué hacemos? Sí, chama, por eso vamos a buscar trabajo a otro país. Allá en nuestra tierra todo está muy caro y el dinero no alcanza. El gobierno no da oportunidades. Mire, mijo, allá hay personas. Preguntemos si nos pueden dar comida. Sí, vamos. Hola amigos, venimos caminando desde muy lejos. Nuestro hijo tiene hambre. ¿Nos pueden dar algo de comer? Aquí tenemos un poco de pan y leche. Acérquese al calor de la fogata y compartan con nosotros. Javier, mi hijo y yo venimos a estas tierras a buscar trabajo para sobrevivir y sacar nuestro hijo adelante. Nosotros vamos a la ciudad para salvar nuestras vidas de la violencia rural. Nosotros huimos porque el rey Herodes quiere matar a nuestro hijo. ¿Y por qué un rey va a querer matar a un niño? Ya mató a muchos inocentes. Nosotros, por una señal, pudimos salir a tiempo. Seguramente lo hace por lo mismo que ustedes son perseguidos, por el poder de unos pocos contra los más vulnerables y empobrecidos. No conocen a Dios. Hay otros tipos de injusticia sin espadas, ni balas, ni hambre. Nadie sabe hasta dónde llegarán sus consecuencias. ¡Pancacho! ¡Pancacho! ¡Pan de bono! ¡Pan de bono! No me molesten más, por favor, ayúdenme. Tranquilo, muchacho. ¿Qué te pasa? Es que en el colegio me molestan mucho. Yo me llamo Pancracio, pero algunos del salón me dicen Pancacho, pan de bono, pan de yuca, desgracia. Pero lo que más me duele es que me aíslan de los grupos. Yo mantengo muy solito. Hoy salí corriendo y tomé este camino. ¿Por qué? Porque no quiero volver al colegio ni a la casa.
Mi esposa y yo le decimos que no ponga cuidado, pero él no quiere volver a estudiar y no sale con los amigos. A veces dice que se quiere morir y eso nos está dando miedo. Me duele mucho lo que te está pasando. El dolor y el vacío en el corazón de los seres humanos los lleva a hacer daño sin medir las consecuencias. Yo temí mucho por estar embarazada antes de casarme. Me habrían tirado piedras, pero José comprendió los designios de Dios conmigo y con el mundo entero. No creo que sea casual que nos encontremos aquí en torno a la fogata. Es cierto, todos aquí tenemos algo en común. Hemos sido perseguidos y desplazados por algún tipo de poder. Poderes muy malos. Sí, es injusto. Yo no le he hecho mal a nadie. No tengo la culpa de que me haya puesto el nombre de mi abuelo, que fue un hombre muy bueno. Les voy a contar lo que me pasó. ¿Cómo les parece? Estaba en mi casa y de pronto se me apareció un ángel. Fue extraño, porque yo me sorprendí mucho, pero no tuve miedo. El ángel me dijo: Dios te saluda, María, llena eres de gracia ante el Señor que está contigo. ¿Por qué vienes a verme?, le dije. Y fue allí que me habló del plan de Dios sobre mí, sobre ustedes y sobre todo el mundo. Me dijo: concebirás en tu seno y darás a luz un hijo, al que pondrás el nombre de Jesús. Será grande y justamente será llamado Hijo del Altísimo. El Señor Dios le dará el trono de su antepasado David. Gobernará por siempre al pueblo de Jacob y su reinado no terminará jamás. Este niño es la salvación para todos. ¿Salvación del mal del mundo? ¿Y cómo va un niño a hacer eso? No solo es un niño, también es Dios mismo, y solo Dios puede vencer el mal del mundo. ¿Cómo será eso? Cada persona que crea en Él podrá verificar que es cierto vencer el mal haciendo lo que Él haga y diga. Este niño es la luz del mundo que ilumina el camino de los hombres. ¿Lo puedo cargar un momento? ¡Es hermoso! Proclama mi alma la grandeza del Señor. Se alegra mi espíritu en Dios mi Salvador, porque ha mirado la humillación de su esclava. Desde ahora me llamarán bienaventurada todas las generaciones, porque el poderoso ha hecho obras grandes por mí. Su nombre es santo y su misericordia llega a sus fieles de generación en generación. Él hace proezas con su brazo, dispersa a los soberbios de corazón, derriba del trono a los poderosos y enaltece a los humildes. A los hambrientos los colma de bienes y a los ricos los despide vacíos. Gloria a Dios por toda la eternidad. Gloria a Dios, gloria a Dios. Gloria a Dios. Cuatro historias, 4 dramas, 4 pesebres y una sola salvación. Jesús nos dijo: bienaventurados aquellos que han sido perseguidos por causa de la justicia, pues de ellos es el reino de los cielos. Gloria a